א מורא'דיגע יסוד של חתם סופר. דער פסוק זאגט א רשימה פון זאכן וואס אויב מען איז דאס מקיים, איז כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני ה' רופאך. שטייט דארטן אזוי, אם שמוע תשמעו לקול ה' אלקיך, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. א גאנצע רשימה, דעמאלטס כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני ה' רופאך. רבים תמו, אחר כל התנאים האלו, א מענטש זאגט אזוי, אויב דו וועסט זיין אויסגעהאלטן 100%, חוקים, משפטים, מצות עשה, מצות לא תעשה, התמדה, עמקות, אהבת השם, יראת השם, דער מענטש ווארט צו הערן, וועסטו זוכה זיין לחיי עולם הבא, וועסטו זוכה זיין ס'גייט דיר גארנישט פעלן, לא יחסר לו, ווי זאגט מען אויף קלענערע זאכן שטייט מובטח לו לא יחסר לו, סך הכל די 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 מחלות פון מצרים גייסטו נישט באקומען, דאס איז די שכר. נאך מער אז די גמרא רעדט וועגן דעם אז לכאורה וואס איז דאס אני השם רופאך, איך האב געמיינט אז ער ווערט נישט קראנק, נאר וואס אם אשים אני השם רופאך, זאגט דער חתם סופר דאס איז אזוי ווי מסתפק בדבר, אפילו דאס אליינס דאס אליינס איז נישט 100%, זאגט כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, און אויב יא איז בלי נדר איך וועל אויסהיילן. איז רבים תמו, עפעס שטימט נישט דא, עפעס צופיל פאר צו ווייניג, ס'הערט זיך דער פסוק, ס'פעלט אונז אין פירוש המילות אין דעם פסוק. זאגט דער חתם סופר פשט איז אזוי. תורה לשמה פון די חתם סופר, רוח הקודש'דיגע ווערטער פון די חתם סופר, פשט איז אזוי. חזל זאגן אונז הלומד על מנת לעשות, מספיקין בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. דאס איז דער סוף, אנהויב שטייט הלומד על מנת ללמד, מספיקין בידו ללמוד וללמד. יעדע זאך, אויב דו ווילסט אנקומען, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, האסטו אנגעהויבן מיט דעם ללמוד, וועסט אנקומען צו דעם ללמד, צו דעם לשמור, צו דעם לעשות, צו אלעס. זאגט דער חתם סופר, איז דארף מען פארשטיין אזוי, קומט אויס אז אויב דער אייבערשטער העלפט דיר שוין, א מענטש זעצט זיך לערנען, דער אייבערשטער גיבט אים סייעתא דשמיא, וואס איז מספיקין בידו? מספיקין בידו פשט איז, דער אייבערשטער האלט שוין אין האנט און ער שלעפט דיר ווייטער, העלפט דיר צו די קומענדיגע. איז ווען איז געווען די עיקר נסיון? ווען איז געווען די עיקר מצוה? ווי זאגט מען די עיקר שוועריקייט? דאס איז געווען די ערשטע, די ללמוד, ווייל נאכדעם מען העלפט דיר שוין, פון אלע זייטן העלפט מען דיר. אלעמאל איז אזוי, אפילו אין עסק, וואס איז שוין נאכדעם וואס ס'פארט שוין פארט דאך ווען די אייבערשטער העלפט און ס'איז שוין דא אזויפיל, אבער ווען ווען דו ווילסט עפענען, ביז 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 מענטשן דערהערן, ביז מענטשן ווילן קויפן, דארטן איז די שוועריקייט. נאכדעם זאגט ער זאגט א ווערטל אז איך האב עס געהערט אויף די נומערן איך זאג איך נעם נישט קיין אחריות איך זאג די רעיון פון דעם עפעס איינער האט געזאגט עפעס א גוזמא פון מאלן עפעס אז ר' משה פיינשטיין האט געענדיגט ד' חלקי שולחן ערוך וואס עפעס 750 מאל עפעס אזא האט ער זיך אנגערופן ער זאגט אזוי א גרויסע קונץ ווען איך לערן 500 מאל וואלט די קומענדיגע 250 אויך געגאנגען גיך זאגט ער ס'גייט שוין שווערקייט איז דער ערשטע מאל דער ערשטע מאל איז די שווערקייט זאגט דער חתם סופר אז דאס מיינט בעצם די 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 פשט אין די פסוק איז אזוי פשט אין די פסוק איז אזוי, דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, שם שם לו חוק ומשפט ושם נסעה אזוי, ויאמר אם שמוע בישן תשמע עוד, עסט הערן אביסל וועל איך דיר געבן נאך, דו ווייסט וואס נאך איך גיי דיר געבן ווייל דו גייסט זיין תשמע, איינמאל האסט געמאכט שמוע וועט זיין תשמע, און וואס וועט זיין אז עס וועט זיין תשמע? בסייעתא דשמיא גיי איך דיר העלפן, איך גיי דיר געבן א מתנה אז והאזנת למצוותיו, און נאכדעם עסטו נאך אנקומען צו נאך מער, איך וועל דיר געבן ושמרת כל חוקיו, כל זה תזכה על ידי שמיעה ראשונה, קוק אריין אין די פסוק עסטו זען אז ס'ליגט דארטן די ללמוד מיט די ללמד מיט דעם לשמור מיט דעם לעשות, אלעס גייסטו באקומען פארוואס? ווייל דאס איז געווען א שמוע אנהייב, און דאס האט שוין גורם געווען דעם תשמע, די המשך, די אייבערשטער העלפט, דאס איז די שכר מצוה מצוה וואס די אייבערשטער מאכט. פירט אויס דער חתם סופר אז דאס וואס שטייט שפעטער כל המחלה אשר שמתי במצרים, דאס איז שוין צוגעלייגט, די עיקר איז געווען די שכר, די גאנצע פסוק, יעדע ווארט איז געווען שכר, דאס איז די שכר, נאר אז ס'גייט אזוי ווייט אז די גמרא זאגט אין מסכת כתובות אז רבי יהושע בן לוי האט געלערנט תורה מיט אזא דרגה אז ער האט נישט מורא געהאט, ער פלעגט זעצן זיך אוועק זעצן צווישן מענטשן וואס האבן געהאט שווערע מחלות וואס איז מדבק, וואס עס שטעקט אן. און ער איז געזעצן מיט בעלי רתעא די גמרא דארטן זאגט, ולא מתורה עמהם ולא ניזוק, פארוואס? ווייל זכות התורה מגינא. דארטן רעדט מען דורך אין די סוגיא דארט צו א פשוט'ער מענטש קען עס נאכמאכן אדער נישט, אבער די גמרא דערציילט אז ער האט געלערנט תורה אויף אזא סארט אופן אז ס'האט אים נישט אנגעשטעקט, אויף דעם פירט אויס די פסוק דו'סט אנקומען צו אזעלכע דרגות אז כל המחלה אשר שמתי במצרים אם ירש אפילו מכות כאלה יהיו על אדם ואתה תלמוד עמו תורה לא אשים עליך, אם אשים מיינט נישט אויף דיר, כל המחלה אשר שמתי במצרים וועל איך נישט, אבער אפילו ס'זאל זיין איינער אין דיין געגנט אפילו, וועסטו נישט דארפן מורא האבן, פארוואס? ווייל אני השם רופאך, אזוי טייטשט דער חתם סופר דעם פסוק, אבער ס'איז גוט אונז צו דערמאנען דער חתם סופר. וויפיל אונז פארגעסן אמאל פון דעם פון די מהלך ווי אמת ווי אמת דאס איז אמת מיינט מען צו זאגן וויפיל מ'קען עס זען בחוש אז א מענטש אסאך מאל מ'פרעגט א מענטשן נאכדעם וואס ער האט שטארק מצליח געווען קיין עין הרע מ'זעט ער האט מצליח געווען קוק אים אן זיין לערנען זיין דאווענען כל מיני זאכן ער איז ברוך השם און אין א גוטע מינוט כי טוב לבו ביין, גיט מען אזא פרעג, וואס ווי ווען האט זיך עס אנגעהויבן? וואס איז בדרך כלל די תשובה? ערגעץ וואו איז געווען אזא סארט זאך פון אים שמוע, ער האט אנגעהויבן, נישט געוואוסט, ער האט געגעבן אזא, עס האט אים געכאפט א געשמאק, פון יענעם געשמאק איז נישט די פשט אז נאכדעם די איבריגע איז שוין היסטאריע. נע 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 נע, דו לערנסט נישט חתם סופר, דו רעדסט אזוי ווי די גאס. שמוע האט געברענגט תשמע, תשמע האט געברענגט ושמרתי כל חוקיו, ושמרתי כל חוקיו האט געברענגט והאזנת למצוותיו. ס'איז אמת אז דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן א נייע אור אין דיין לעבן, און דו האסט אנגעהויבן א זהירות אין דעם, און דו האסט אנגעהויבן א דערהער אין דעם, דארט געווען הלכה, זאכן האבן זיך געבויט, ס'איז געווען בין אדם למקום, ס'איז געווען בין אדם לחבירו, זאכן האבן זיך, האבן זיך, ס'גייט צוביסלעך, פארוואס גייט עס צוביסלעך? מיר קוקן עס אן אז די מהלך וואס ס'גייט צוביסלעך איז, ווייל אונז כאפן נישט קיין הייסע לאקשן אויף איינמאל, איז איך בין ערשט האב איך געלערנט א האלבע שעה רציפות, איך וועל דיר זאגן די גאנצע מעשה, איך האב געלערנט א האלבע שעה, ווען איך האב געזען אז איך קען, האב איך געמאכט דריי פערטל שעה. ס'איז אביסל קינדעריש. דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן א הזדמנות, און די ערשטע מאל האט ער געווען זייער שטארק אריינגעשפרונגען צו נעמען א קבלה אויף זיך, מאכן א שמירה, און האט האט עס געטון ערליך, ווייסט דאך מיט דער אייבערשטער, אייבערשטער העלף מיר עס קענען מקיים זיין, העלף מיר עס קענען מקיים זיין, מאך זיכער איך גיי נישט צוריק צו מיין אלטע הרגל, אין תורה און תפילה יעדע זאך. און נאכדעם ווען ס'זעצט זיך אריין ביי די מענטש, ווערט דאס א פרה ורבה. דאס הייסט, אסאך ספרים רעדן וועגן א מענטש זאל נישט קריכן צופיל אין איינמאל לא תעלה במעלות על מזבחי, וויבאלד אז דו קענסט אינגאנצן אראפפאלן, און די ספרים ברענגען פון גאר פריערדיגע, ווען מעג שוין א מענטש נעמען אויף זיך אז ער גייט אביסעלע ווייטער, ווען די פריערדיגע זאך איז שוין געווארן הרגל'דיג, ער שפירט שוין נישט אזוי שטארק מלחמה, ווילאנג ער קריגט זיך נאך אויף די זאך נעם נאך נישט א נייע זאך. איז ס'הערט זיך זייער חכמת חיים'דיג און ס'איז טאקע באמת אזוי. פראקטיש גערעדט, ווארט אביסעלע, לויף נאכנישט צו די קומענדיגע, ס'איז נאכנישט גענוג געווארן א חלק פון טבע, ס'דארף זיין ביז ס'ווערט א חלק פון דיין טבע, יעצט קען מען גיין און מאכן מלחמה, מ'דארף מאכן אזא אחיזה אין דעם. אבער די אמת, דאס איז זייער וויכטיג, די אמת איז אז נישט, ס'האט נישט צו טון מיט דיינע החלטות, נישט מיט דעם. ער זעצט זיך אריין ביי דיר און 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 קדושה איז מושך צו נאך קדושה, קדושה איז מושך צו נאך קדושה, און ווען א מענטש איז מקפיד אויף אויף מער ברכות, איך ווייס, ברכות זאלן זיין ווי ס'דארף צו זיין, ער קריגט זיך מיט זיך, כל מיני, ס'איז נישט, ס'איז א גאנצע עבודה, ברכת הנהנין מיט אשר יצר, און ער יאגט זיך און ער יאגט זיך נישט, און ער קריגט זיך, ער קריגט זיך, ער קריגט צו זאגן ברכות ווי ס'דארף צו זיין, לדוגמא. דאס איז די, פארגעס אלע אנדערע סגולות וואס וואס חזל זאגן וואס שטייט אין די גמרא, אבער ס'וועט אריינברענגען קדושה ביי דיר, נאכאמאל, נישטא קיין חכמות. ווי שטייט אין חזל לגבי קניני התורה? א מענטש וואס האט דערהערט עפעס אין לערנען, איינע פון די קניני התורה איז שומע ומוסיף. אויב ער לייגט נישט צו א שטיקל א מעשה וואס איז דומה צו דעם, אז ער לייגט נישט צו א אנדערע וועג פון עס מסביר זיין, אז ער קען עס נאר איבערזאגן ווארט פאר ווארט, האט ער עס נישט דערהערט. כ'מיין מיר ווייסן דעם אמת. ס'איז א אלטע אמת דער זאך. די משנה זאגט אונז כפשוטו, ווייל ס'איז נישט געווארן א חלק פון דיר. ווייל ווען תורה טרעפט זיך מיט א מענטשן, ווערט עפעס, און דאס ברענגט אז דא ס'פאלט דיר איין א מעשה וואס קען זיין, דאס איז א גוטע סימן, דאס איז די סימן. יעדע עבודה וואס א מענטש טוט, וואס ער וויל ללמוד על מנת. אבי נישט אז ער וויל בלייבן דא, ער וויל אז ס'זאל זיין מספיקין בידו. די קבלה וואס די קריאת שמע שעל המיטה וואס דו זאגסט ווי ס'דארף צו זיין, די ברכת הנהנין וואס דו זאגסט, ער ווערט שומע ומוסיף אליין. ווען ער ווערט א חלק פון דיר, בעט ער פאר נאך. ער שלעפט דיין נשמה און ער זאגט נשמה קום לאמיר נאך, וואס נאך קען מען טון? און ס'הייבט זיך אן אזוי נתגלגל ווערן נאך א זאך און נאך א זאך. ס'ווערט, דאס איז די גרויסע גרויסע תועלת פון א מענטש וואס ווען ער ווען ער וויל זיך זעצן, דא רעדט מען וועגן זיך זעצן ללמוד, ללמוד על מנת לשמוע ולעשות, אז אז ס'זאל ווערן געטון מיט א קביעות, אז ס'זאל ווערן געטון מיט א גענוג קליין אז ער זאל עס קענען אריינזעצן ביי אים, דאס טו איך, איך בעט און איך מתפלל, אבער יעצט איז דאס די עבודה, ווייל ער וויל נישט נאר אז ס'זאל, ער זאל זיך אנהייבן משנה זיין, נאר ווען ס'ווערט זונטאג מאנטאג דינסטאג דו טוסט דאס, ס'ווערט א חלק פון דיר, וואס ס'וועט ווערן פון זיך אליינס ממילא איז אז ס'וועט שטופן צו נאך, ס'וועט ס'וועט תובע זיין אויף נאך, ווייל ס'איז קדושה זאל אנקומען צו די מענטשן, ס'איז נישט ס'איז נישט חיצוניות'דיג. זאגן מתוך א נאך א סיבה, דארף דערהערן, ס'ליגט דא א נקודה וואס נישט אלעמאל מערקט מען אויף. א מענטש וואס האט געהערט א ניגון, די ערשטע מאל וואס ער הערט די ניגון, קען איך עס נאכנישט. לאמיר זאגן אז ער האט א שנעלע תפיסה, ער הייבט שוין אן אזוי מיטזינגען, יא, דריי פיר מאל איז ער פארגאנגען, אבער פחות או יותר ער הייבט אן כאפן די גאנג, דאס איז די מתנה וואס איז דא ביי אסאך ניגונים אז די צושפיל איז די זעלבע, סאו מ'מאכט חזרה אפילו ביי די ערשטע מאל שוין, הייבט שוין אן כאפן דעם גאנג, די צווייטע מאל, די דריטע מאל, ביז ס'ווערט, ער כאפט שוין בערך, האט שוין בערך ארויס די זאך, ווענדט זיך א שווערע ניגון. יעצט, אבער ווען דו ביסט פארנומען מיט די, דו האלטסט נאך קאפ צו דו זינגסט עס ריכטיג, איז דעמאלטס ביסטו זיך נישט מחבר צו דעם, צו דעם עומק, צו דעם נשמה פון דעם. פארוואס? ווייל א חלק נפש, א חלק קאפ איז פארנומען מיט דעם חיצוניות. די זעלבע זאך א בעל תפילה מיטן נוסח, די הייליגע טעג, מיט איך ווייס וואס, פארנומען אהין און אהער, אויב איז ער פארנומען מיט דעם, איז מינימום א חלקים פון זיין נפש זענען דארטן, מינימום, לאמיר האפן אז נישט דאס איז די גאנצע מעשה, אז ער זאל עס קענען דרייען ריכטיג, פארוואס? ווייל דאס איז די מציאות, דאס הייסט אזוי, אז די ערשטע מאל דו באקאנטסט זיך מיט א זאך, ביסטו פארנומען מיט די חיצוניות פון דעם, איך געדענק די קינדער ווען מען קומט אריין אין א נייע כיתה, ס'איז א נייע מלמד, די ערשטע וואך איז דער נושא זיין בארד, זיינע ברילן, אהין אהער, דאס זעט ער, דאס קוקט ער, דאס זעט ער, די ערשט זאגט מען שלום עליכם פאר די חיצוניות פון א זאך, ווען מ'באקאנט זיך מיט די חיצוניות איז שוין נישט, ס'איז שוין נישט דא קיין התפעלות פון יענע חלק, איך קען זיך שוין, איך זע שוין נישט, ווען מ'קען א מענטשן, קוקט מען יעצט ווי אזוי ער קוקט אויס, איך קען אים, איך זע נישט אפילו, נאר די ערשטע מאל וואס זעט אים, אה דאס איז ער, אה זייער אינטערעסאנט, איך האב אלעמאל זיך מדמיין געווען ער קוקט אויס אנדערש. נאכדעם זעסטו נישט די חיצוניות, דו קריכסט אריין אין די פנימיות. ווען דו מאכסט א קבלה, ווען דו לערנסט, זעצט זיך לערנען די ערשטע מאל, ברכות דף ב', יא, ס'טוט זיך, נייע שיעורים. די ערשטע תקופה, די התפעלות, איז אין די חלק החיצוני. חיצוני קען מיינען לערנען אויך, נאר ביחס, דו ביסט פארנומען מיט, ס'איז נאכנישט דא די נשמה אליין. ווען קומט די נשמה אליין? ווען יענע זאך האט זיך אפגעקילט. איז דא מענטשן וואס ווען די חיצוניות ענדיגט זיך, ווי זיי געזעגענען זיך פון דעם שיעור, צו ביי ברכות צו ביים שבת, זיי האבן געענדיגט. דער מענטש וואס האט זיך נישט געזעגנט דעמאלטס, ווייטער עירוב און פסחים, יעצט לערנט ער. וואס איז די פשט? ס'איז נישט דא די התפעלות, ס'איז נישט דא קיין התרגשות, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז גארנישט דא יעצט, וואס איז דא? נאר די קבלת עול זיינע. וואס קומט ער יעצט מיטוואך? וואס? ס'איז צוויי יאר שפעטער. ס'איז סתם סתם, אדר א'. פארוואס קומסטו יעצט צום שיעור? תירוץ איז, יעצט איז נאר קבלת עול. ער איז א איד, ער איז קובע עתים. דאס הייסט, ביי יעדער זאך, ווילאנג ס'ווערט נישט אריינגעזעצט, איז ער נאך פארנומען מיט די התרגשות פון דעם. דעמאלס ווען ס'ווערט אריינגעזעצט ביי די מענטשן, ערשט דעמאלס הייבט ער זיין פרה ורבה און בעטן אויף נאך. ער וויל, ער וויל נאך. אבער ווען ער וויל נאך אנהייבן, ס'איז נישט יענע זאך. ס'איז נישט די אמת פון דעם. אבער די אמת'ע מהלך וויאזוי תורה ומצוות ארבעטן איז, אם שמוע תשמע. ושמרת כל חוקיו, דא האט ער אזוי און דא האט ער, ער האט א שיעור אין דעם, האט א דקדוק אין דעם, ס'בויט זיך א תשוקה אז דער מענטש זאל זיין נענטער און נענטער צו די רבונו של עולם מרוב וואס די עניינים ווערן אריינגעזעצט בליבו ווי ס'דארף צו זיין. מפני השם נצוה עלי. השם נצבו Ay, ay, ay. לאבותינו קרובנו לימינו.